rápido de Richa Crepo, tomando en cuenta también que la juventud antoniana no contará con sus dos jugadores de defensa. ¿Algún comentario, Cincinnati? ¡Sí! ¡Encima que le rompimos el culo con uno de su casilla! ¡Oye, loco! El sábado en Atlanta no falta nadie, ¿estamos? El que falta se pudre todo. En una semana estamos la... Nos vamos a coger a los putos de Boca y de Chaca. Che, Ulises, rescatate, loco, todavía tengo una bocha de vuelta. La noche, vamos todos de puta, ¿no? Ulises, ¿me escuchás? Vamos todos de puta esta noche. ¡El demonio! ¡Deja esa ropa que lo pisa! Pará, papá, haceme un descuento, ¿no? Que yo estaba en bola y vos tenés toda la ropa del planeta. Aguantá, bajá el caño, loco, pará. Esa ropa la lava mi hija para ayudar con los gastos de la quinta. ¿Y quién la lava de nuevo, loco, pará? ¡La lava como le enseñó su difunta madre! ¡Dios la tenga en su santa gloria! María, mirá que vengo después del partido, Nunca le doy nada, ¿sabes? Me mataste. Después del partido vengo en serio, Sí, sí, bueno, muchachos, espero que la hayan pasado bien. Ahora voy a justificar la guita. En serio, mirá que vuelvo, ¡Abrí, vieja! ¡Pará! ¿Qué te pasa? ¡Aguantá! ¡Abrí! ¡Pon un poco de ropa sucia! ¡Aguantá! ¡Abrí! Vos te quedás acá hasta que laves toda la ropa que ensuciaste. Vos me dejás acá y los pibes me sacan en 5 minutos. Esta mierda no me alcanza para nada. Voy a tener que culiar 2 saltas para salir de acá. No me queda más ropa para lavar. Me quedó uno acá. Dale, pibe. Dale que lo tengo todo el día. Que un huevón me ensució toda la ropa, tengo una parva para lavar. ¡Nene! ¿No sabes cómo es esto? Vamos a ver. Vení para acá.
¡Bajá, guacho! ¡María! ¡Cerra el portón! ¡Que no se escape! Momento. Siguen los asaltos y el sometimiento sexual en las estaciones de servicio y sus paradores. Los malevos rosas, como fueron bautizados los tres malvivientes, son el terror de la ¿por qué pasan estas cosas? Ahora le tocó a la ¡Por boludo como vos! ¡Que dejan vivo a esa gente de mierda por ahí! ¡Por eso pasa! ¿Es porque no vas a este país? ¡Porque acá te falta un Hitler! ¡Un Mussolini! ¡Un Castro! ¡Que lo mata a todos esos putos, ¿sabés? Sí, loco, tenés razón, todo bien. Sí, te juro que tenés razón. No, no te enojás, me voy a dormir una siestita porque estoy palmolío. ¡Mirá vos! ¡Yo levanto a alguien para no dormirme! ¡Para que me haga compañía! ¡Y me dice que se va a dormir una siestita! ¿Querés que me lo duerma yo? Hola, loco, pará, tranquilo, todo bien. No... ¡Para las pelotas! ¡No, loco! ¡Estoy podrido de gente como vos! ¡Estoy cansado! ¡Dámelo! ¿Qué? ¡Chatito, dámelo! ¡Pasame el chatito! ¡Dámelo! ¿Todo bien, loco? ¿Ey, todo bien? ¿Qué le pasa a esta negra, che? ¿Qué le pasa? ¿Cualquier mierda le pasa a estos hijos de puta? ¡Siempre se queja! ¡Necesitamos pasar, vieja! ¡Ábrase un poco! ¡Necesitamos pasar! ¡No vale! ¿Por qué no se van a cantar a Plaza de Mayo como hace todo el mundo? ¡Lo mato a todos! ¡Mierda socialista! ¡Cállate! ¡Agarra el palo ese que está ahí abajo! ¡Ey, le rompamos la cabeza a todos de que me toquen el camión! ¡Dale! Vamos a ver. Venía dentro de la flor y se lo escuchó. ¡Que la ataque!
¿Qué le van a pegar, Fruna? Te digo en serio, Chicho, al Flor lo cagaron la trompada de los piqueteros por culpa del Ulises ese. Sí, ¿no? Si nos avisó a todos por la radio, ¿eh? Que si lo agarrábamos en la ruta lo levantemos que, y lo agarremos, que después se encargaba de todo. Mira, si lo agarro ese lo voy a cagar bien a puñete. ¿Sí, encontraron tu camión? No, me hablé del camión, mira, ¿no viste que estoy con la chata de mierda esa todavía? Ah, ¿y vos qué, te vas para Buenos Aires ahora? Sí, pago y me voy, viste, porque voy un poco atrasado, ¿sabés? ¿Pasa algo ahí, pibe? No. ¿No saben dónde está el baño? Fuera, flaco. El cara de boludo que tiene el flaco ese, ¿eh? Che, qué bueno que ya está de vuelta. Yo todavía la verdad que tengo un tirón de viaje. Y encima que se me rompió el pasacasé de mierda y la concha de mi hermana por... ¿Se te rompió el estéreo? Ya mismo me da el casé de Rodrigo en vivo. Pero sí, agarralo nomás que lo tengo en la cabina. Pero metele, mirá que yo pago y también me voy a la mierda, ¿eh? Joya, pagá lo mío que después te lo devuelvo con el casé. Oh. ¡Llegó la bosta! ¡No! ¡La puta madre! ¡Te volviste, mi amor! No, fue lo mejor del amor. Lo que viví contigo. ¡Ulises, volviste, mi amor! ¡Así que vos sos Ulises! ¡Vos fuiste el que lo mandaste a Fanta Frula! ¡Vos sos Ulises! ¡Contestá! ¡Mi amor! ¿Qué vas a salir con esta mierda? ¡Sos solito, pero sos solito! ¡Ja! A vos cuando te agarre, Frula. Ese pibe se queda acá porque el sábado se casa. A este primero lo casa el Frula, después lo casa vos. Ah, ¿sí? ¿Qué hace? El pibe me encargo yo. Con la chata no te metas. Rajá de acá, ¿me entendiste? Pero vos estás loco, ¿querés que te peine la barba? La policía logró detener, luego de ser reducido, a uno de los tres malvivientes conocidos como los Malevos Rosas. Pero no son todas pálidas en esta información, porque para cambiar un poco el tema, vamos a mostrar el ejemplo de este héroe, tal vez anónimo, un héroe del fanatismo sano y feliz, que nos demuestra que no todo está perdido, que no es cierto lo de la crisis moral. ¿Por qué? Todos deberíamos tener un poco de esto.
La concha de tu madre. ¡Mueve! ¡Panterita Rodríguez! ¡La metita a la mía! ¡Pero si vos te cagaste! Sí, sí. Hacé la corda que ya estamos a viernes. ¿Cómo que viernes? ¡La metita! ¡Hoy es viernes! ¡No llego! ¿Qué hago? Ya sabemos que no llegás. Por eso te trajimos, pibe. ¿Cómo saben todos, muchachos? Pero todos saben. Sabemos todo, Ulises, sabemos todo, pero te vamos a ayudar. ¿En serio me van a ayudar, muchachos? ¿En serio me van a ayudar? Gracias, loco. Mira, si no te ayudamos nosotros, ¿sabés dónde termina? Che, gambetita, trae la valija. Por los turolacos, los amigos, por una fiesta.